Juthai, so ebo dini graojma jabkha hamsin ebo important graojma, ebo bede thikhade ebo blaidu si khrip bo jini ebo Dimasa brand khe bilgi jadong khrip bo ang request khlaidu de video khe nisi khe viral khlaima nangma, nadin thikhade nadin viral khlaima nangma thikhade duha recently era masi era APSC duha smao jaba, bo exam jaba, odba ha jini bo Dimasarao buthu gatham do junior ge eran do ge junior engineer civil and water resources department na gatham jini Dimasa select jakha. Oban dara ja bridge, mane ang achin ebo grao not only ang, entire jing Dimasa ni geden phang bonsi khe congratulation khlai ladu that bonsi jini bo Dimasa ni khlai de hamba khusi future abulin dangphalangthing. So ode duha ang bonsi gatham ni bumu khe da majang si khlai da mention khlainang. Oban dara jang ar bonsi niyakho ar do jini Dimasarao here ga jaolin do preparation khlaidu APSC ni khlai da. Nisibo onsin preparation khe hamsi khlai da khlai phalang nadin thikhade olin duha jini Dimasarao olin jaro jaro khlai da thangphalangdu duha bonsin bumu jabkha do majang si khlai da ang da science nang. Era bakhla gede, era bakhla gede dong bonsin era bumu. Ebo update khe ang skek sa mane maiba da, khisa laosa kha muthikha era gibin masi era video khlaiba, era gibin video khlaiyaba ang khisa era thaolang buba. Oban era first jabkha era hagrao de, mlai de ni era jing jin bo Sebong Jiro khe era Lodika Hojai bo so jakha first bo era dongba grao de. Ora phang era second jabkha era ge Dimonjoy Hakmaosa, bubo, bu jabkha, bubo selected jakha, olin era hausi jabkha era ha Borju Kemprai, era gatham jadu jini Dimasarao, nisi majang si khlai da nunaidu. First jabkha era Dimonjoy Hakmaosa, second jabkha era Lodika Hojai, ore third jabkha era Borju Kemprai, bo jini bo Dimasarao bonsi gatham era selected jakha, bo APSC duha gdain khlai da era bo so jaba ha grao de bonsi era ha. Oban dara jang hamsin ebo proud moment, jini khlai da da dilin jini Dimasarao olin do jaro jaro khlai da baigo phalangthing, olin thang phalangthing, not only ebo ar bo baigo phalangthing. So, oli khlai da ado here ge jajin preparation khlai sai do, nisi buthu hamsi preparation khlai le, ode duha recently do somo jara dongkho, era APSC under abo duha olin duha, era bo do post baigo da dongkho, thikhabo era post de bangba de bangya, ora ha, bo ST Hills ni khlai da era masisin post dongba, thikhabo era jini bo Dimasarao buthu baini baonai du den masisin post, masi post hala nadi khlaima apply khlai da da, okha bo oli niya, bo post masisin thikhabo nisi era dan nanglai, era nanglai ban dara jang jode nisi bo post masi abo jode nisi selected ja hadu se thikhala hambi. Ode jini bo Dimasarao buthu ode steno khlaiyarao bo bangbi, oban stenographer bo sere ja khlaidu nisi buthu ode steno khlaiyarao bo era vacancies bangbi. Ora bo nisi apply khlaima ang mane sumo jala du grao de apply khlaima du. Olilai ning nisi apply khlaithing baoda na ang ebo page khe bang du yaoi ba se nisi khe elini ang guide khlai phalang ba se ang gabang ringbala ringya, bane khobo bilsu se ang blaidu bilsu se mane nisi khe era phang page ni through phang elini ang nangba nangba grao sumo oli ri phalang du regarding da oban gibin era ha hasi majak brand khe ang bisang kom khlaidu. Se like era bo nang eba nangba nangba graojma khe bo nang riphalang ba se. So, oli lai ni era ang to lin sipin dukho, a big congratulations to Dimonjoy Hakmaosa, Lodika Hojai and Borju Kemprai, gatham ni khlai dada. And I pray to Almighty God that bo jini bo Dimasa ni khlai de lin hamba hamba khusi lin dan dang phalangthing future ha. So, oli sa din graojma khe dang eran stamkha. Juthai and thank you.